Bidhan Sabha o kwtal adhibeshon achukjakna thangwi tongma bai kwrak salo achukthairok naikolwi naikha MLA Animesh Debbarma. 2023 bisini Bidhan Sabha chongbari paiwi hapang achukmani yagulo Bidhan Sabha adhibeshon achuknani thangwi tongo. Kwrak salo MLA Animesh Debbarma bwskangni Bidhan Sabha adhibeshon achukjakna thangwi tongma bai Bidhan Sabha o thangwi MLA ni achukthairok berai naikha. Berai naimani yagulo achukthai swnamjak tongmarokno kha pengjakya wngwi koklam narwkha. Achukthai swnamjak tongmani biyal tei mic ni biyal bo nukjakha, kaham naikolmung bai naikolwi swnamjak kwrwi hinwi kha somma phunugwi koklam narwkha tei Bidhan Sabha o kokno tisanai hinwi bo sakha. Sitting arrangement ni beparo phaimani kintu jebhabe oro assembly house tangjakha, sitting arrangement swnamjakha, bigyan sommoto sitting arrangement nangjakliya. Je ekta dolni borok ekta block encroach khaimaya, ahai kok sakha je Tipra Mothani bagwi ekta block tongnai, Tipra Mothano aro ma achuknai, CPM ni ekta block tongnai, CPM no achuknai. Ani proshno wngkha, jodi panchta birodhi dol wngkhe tamo wngkha? Charta birodhi dolni khoroknwi khoroknwi MLA, ar 5 nombor birodhi dolni jodi 12 jon wngkha, a khetre khe koita block bahai khe achuk rikha mung hai? Omo kuno scientific system ya. Tobe house o alochona wnglainai omon bishoyo. I will still have an opportunity to speak in the house. Let all the 60 members be present. Borok bwskangono somalochona khainai omon. Omo, this is not the system. Anything anyone does, we have to accept. Abo amtwi wngmaya. Ar ani bo kaisa jukti tongo, ang jukti phunukha. Tabuk chwng 3 plus 3 plus 3 plus 4 o achuknai. Naigra na mane tamo salaiman, tobe ani jukti ang phunukha, phunukman pore block encroachment khaini a kok sajakha je abo convention. So let us see, tamo wngmanai. But I am not personally happy. Chwng achuknai, house o a kok tisalainai, tobe block encroach khaimaya a kok sajak khai. Khaimaya abo okay, khlaimaya hwnkhe 13 jon borok ba 15 jon borok manoniyo sodosyorokno bahai khe achuk rinani aboni subebostha bo khainani uchit hai. Bureau Report, Khumpui.